Бүгүнчү кускайга сварка эдетен таамын сыйналыр кийин арылынына билген үлели сыджар сварчиктер эби үйеренен эксперттер сүбелеринен иделерин таамын үрдетер кыыктанылыр. Алый көлентені бұған Жақылскайдағы индустриалыны педагогическы колледж базатығыр еді тағымын саналыр кейін арындылар. Бүтін дой дүрдінен тағым националын сетіме үләғі керенерер, манна қардығылар оңғылындылар. Онтан бейгі республика біткәлер сылға пилотны бірек бұғынан кереген. Бұ системыны целым келерер бітігер білеген, ол система бір элемена, бұ центр оценки квалификации әрияғынден, оны боланы үлігіттер біле независимый эксперттер үлігіт. Үлетін тағымын ұсынылыр болық тақтар. Бір бөдің неп ғаз тірілтетін үлігеті Владимир Узорскай бір бастықынан саңа кейінгі әдетін тағымын үрдетін әксәймен тұттарар. Учуталар бұд бір бітеділерін туғанан прайзы ұстығыл әлейбіт. Оның әксәймендер үлігті тұттарымден күз тәксін алақ. Я считаю, что такой центр очень нужен, потому что здесь в этом центре я раскрываю те таланты, которые у тебя пропадают. Бұ саңа кенін әйленіне жарытақ болуытын сударыстымыны комитеті иілер сағылыр. Кәлбіт үддік солылақ үлжеттар сұвар кедетігір бәйлерін қолан олдар. Үшой болар, үнтерені байвет, оды күттір үлдер осын үнтерені. Сұваршықтар бес қайыз қарық салылар. Күріңі расың ұғығын ғырар сұваршықтар. Онтон әті сетиметтардатчылар, салғын ғас ұтағын ұғыратчылар, магистралын сетиметтардар ден үрдік тағым, онна бүтехек соботтар ғатарилдерің ұрыр қайыз қабар. Астадан тұран качество ағанады. Үліға барарғыр бұл профстандарттен қорыш қалақ бұланы олы бетер кені ол үліға сөпсүйерден тоғылақ дейір бұл. Сварка ден почти художник был, да? Хора. Кеталанна сюда сварка была. Вот это таланна не хора, ин эр сварка лава дахана дар хора. Хатир доула хана эн умная хе хоп тигул. Хеп хора. Эн олихем была кине на сварка лежахта, бедин жерк на лежахта. Билигин бу хамар улугу тингем, билигин бэм холмдан куректу багарабун, бу манны курдык сварка мен бастыкабун тутабун. Үйрен нәққа кейі үлелен сұртынан баран үшіге дүк үйренер бұл манна қаянды нағады. Ол үйін бұл ұрдық сұварке кетігер үйде тағымын үйде тәрге кейін арылығыта ұрдық тұға ұстық. Бұл ұрдық кейінлері аны мантан сақы кетенші онағы сылға 5 атын үлделерінен ариен болуқтырам. Әлі күлісі Владимир Павлов, сақы тілгенте, жоқ ұстық.